Итини була манна гостиницалар бааллар. Буолана быйыл сайын Рестораннар бааллар. Радио Обрядовый комплекс бар. Территория бар. Бу быйыл Тыата баар эбит. Туохтаабыттаргын ити кэпсэтилээтиҥдэр. Эһуа ити уруккулары остуолтара хатылаан Ээ, ити мэҥэлэр били Уонна балланна Саха балаҕана диэн хатылаан биэрдилэр. оригинальный Мин буолуохтаах. булан ол Ханна биир маарыннаабат болосуну курак тема. Оччото буллан интириэһи үөскэтэр. Ким биир буолара. Таҥара дьиэтиҥинэ уратыгы дьоно Ити буллан эмиэ бэйэбит бэйэбит тылбытынан кулуммутун оҥорбута. Балаҕан аттыгар алаас диэн диэн алаас иһигэр балаҕан булан бу бэлиэ быһыытынан алаас диэн өйдөбүлгэ манна бэстэр баа үүнэн турбуттар ону барытын ылан баран оҕуру дойду отун сиэмэтинэн эһэн кэбиспиттэр онон ону үөскээбит алаас диэн биһиги ааттыыбыт бу балаҕан тутта Дьэ Баһылай, Дорооболорум бу алааһын ити дии. Николай Афанасьевич бу туох барыта бэстэр үүнэн турбуттар этэ. Бу икки анараа өттүгэр биһини манна Олоҥхо театрын ыҥыран ылан көрдөрбүтэ. Бу бэстэри барытын түөрэн ылан баран ити хаһан баран. Бэтээн маны бэс туох этэ? Туох этэ? Киһини сыыһа халты кэпсэтимэр этэ. Манна туох баар этэ? Туох баар этэ? Манна били бадран нижний. Ону мин маны этээринэбин. Омук отун хиэмэтин ыспыккын. Ол иһин бу үүммүт. Онон алаас диэн өйдөбүл ити. Бэһэн да кэттэхпэ миэн хутулла буллар. Уонна буллаҕына балаҕан туппута, онно буллаҕына биһи илии тутуспуппут, чэйдии олороммут. Маны кэлэммин балаҕан туттахха Олоҥхо театрын алгысчыттара бастаан кэлэн алҕыахтара дии. Онон бу манна биһи Харысхал Баһылай элбэхтэ сылдьыбыт сирэ, чэйдээбит сирэ. Онон дьэ бу биһиги эппит тылбытын толороммут кэллибит. Ону Николай Афанасьевич Макаров биһини кытта бүгүн бу культура министрин холбуйааччыта. Биһи бу урукуттан эмиэ бу хотугу норуокка, саха норуокка сиэргэ-туомҥа сыһыаннаах дьоҥҥо ону билсэ-көрсө биһи билэр чугас киһибит. Онон Баһылай эмиэ оннук өйдөөн кэбис. Уонна бу эн дьэ матыкаан биһиэхэ кэпсэ, ипсэ, Олоҥхо театрын кытта хайдах холбоһон дьүөрэлэһэн үлэлииргин эт. Онно биһиги эн быраатын, эн хэттуон биирин, биһиги эбит 69 хэттуон чугаһаата. Бүгүн дьэ бу балаҕаны алҕаан, иччилээн норуокка уонна кэлэр туристарга туризм боппуруоһа көмөлөһөргө суол аһа кэллибит. Онон бүгүн историческай событие Харысхал долгуйарын көрөбүт. Уонна бу японскай камеранан уста сылдьабыт. Чэ, хаҕалаа бэйэ. Харысхал кыра кыра аайы долгуйбат киһи буолуохтаах. Бу чөкөй буллай. Туох туох диэн Олоҥхо диэн бу саха балаҕаныттан тахсыбыта чуоккай. Саха балаҕата сахалааһыттан. Көмүлүөк оһох инниттэн. Көмүлүөк оһох инниттэн ол иһин буоллаҕына бу куоракка буоллаҕына ити чаастатык манна телевидение диэн кэлэллэр онно сеттанан телевидениелэр биһиги телевидениебит онно бу куорат үрдүгэр үчүгэй дьиҥнээх бурдук балаҕан көмүлүөктээх олох суох. Инньэ ону оһох хантан да булбаттар барытыгар бу батарея мэһэйдиир ол бараах мэһэйдиир холобура. Ол иһин буоллаҕына дьэ ол Уонна киинэ ол аары гыналлар, иҥин аалар барытар ол мэһэйтэн наар иҥнэллэр. Ол иһин буолла билин дьэ батареята иҥинэ суох тугу ол былыргылыы туохтаах туокка былаас диэни тутан үлэһэ киллэрдим. Хас балтараа ый туттун? Балтараа ый аа. Тоҕо түргэн этэ дьэ? Уонна буоллаҕына бу тугун туох баар конструкцията барыта бэйэм тугум Авторскай барыта иэнэ. Авторскай диэн. Онон маннык уонна бу хаам үчүгэй диэн холобура бу саха сирин төһө баҕарар улахан тымныытын тулуйар уонна саха сиригэр хайа баҕарар оройуоҥҥа турар холобура арчы дьиэтэ, алгыс дьиэтэ буолуохтаах. Диэн оҥордум. Барытахтан онно. Баһылай манна олоҥхо балаҕана диэтиннэр. Ото олоҥхо балаҕана буолар, ол гынан баран балаҕана олоҥхоҕо туох баар барыта киирэр буолааччы. Ол гынан баран хуох аатын эн олоҥхо балаҕана диигин бата. Олоҥхо уһаайбата диэн бу. Олоҥхо уһаайбата. Балаҕан эрэ буота уһаайбата бу бүтүннүү Бу киирэр. бүтүннүүтэ киирэр. Уһаайбата диэн тылы уларыт эрэ харысхал. Хайда эрэ муода баата иһилиннэ. Олоҥхо тиэргэнэ диэн. Олоҥхо тиэргэнэ этэ. Олоҥхо Тэнньэ тиэргэнэ. диэ. Тиэргэнэ диэн. Тэлгэһэ диэххэ сөп. Тэлгэһэ этэ. Сахалыыта тиэргэнэ буолла. Оо, бүттэ. Өтө тиэргэ. Тиэргэнэ. Уһаайба диэн Өйдөөдүн тиэргэн да баалай. Уһаайба диэтэххинэ. Тиэргэнэ. Хөп. Тэмэн оннук. Ону бала манна дьиэти бу бартын булдан оҥоруммут хачар ото оҥхоо чугаатан дуохтун итирэни оҕустуна отун аха туһанан уонна бу дулханы ордук туһанан туһанан эрэбит. Бу дулха буоллаана били хатыргы уже баһылаатыбыт. Аны билигин буолла бу дулханы баһылаатахпытына барсын анна саха эригэр тугун оҥоруохтара буолара. Аан дойду уһуох арааһынай композицияларын Эн хатырыгы таҥастыыры астыыры хантан ыраатта батта дьарыктаммыты? Ээ, то хака норуота бүтүнү дьарыктаммыт дьарыга буолла. Былы-былы Ото иэнэ кэтитэ бэтэ да. Биир хонну алтуун хантымытырдаах кытары бар. Дьыала кэтитиэр буотах. Дьыала тугар була. Технологиятын өбүгэлэрбэ хаалардахтара. Мин хатырыга хороҕо харастыырын айылҕа. Хайтах туһана төһө баарар кына кэтик кына оҥоруохха хөп буолла. Араанайны туттара. Те кирдибит. Чэ, историческое событие хаҕыланна. Дьигинэн бу хатырык туттуута буоланна безотходное производство. Маһа маһа тутууга барар баллай. Хатырыга була туһаҕа бара. Не диэн этэ Оннук бөҕө. Өккө бу бу кыытан хөп көмүлүк оһох манна туруохтаах. Эн ортотугар туруоруом диэбитэ. Ортото да бу ортото буота. Эн кэпсэтиигэ хөп түбэспиккин. Хаддара сүрдээх үчүгэй баар сахалыы баҕайы балаҕан. Оһоҕу оһох көмүлүгү бэйэҥ хайатында. Бэйэм Көмүлүгүн уонна бу туга буолла бу баар. Манна ньүччэ оһоҕо. Ол ньүччэ оһоҕо буолла били ньүччэлэр кытта эмиэ бииргэ үлэлэтэхпит диye. Олордохпут диye. Онно буолла кинилэр бу көмүлүк мин 60 сыллардаах, биэһин икки сыллардаах холобура именно көмүлүгүнэн эрэ олорор условия олорор ыттаабыт. Онно буоллаана ол биэһин сыллаахтан хаҥа кэппиичэттээннэр аҥа дьэ көмүлүк суох ньүччэ оһоҕо кэлбитэ. Ону буоллаана ньүччэ оһоҕун буолла кинилэр туох дииллэр били Обязательно ньүччэ дьиэтигэр туруохтаах диэн понятие баар. Инньэ ньүччэ дьиэтин тутан баран оннук оһох туруораллар ити туох хуота оһоҕу кирпичэнэн кирпичэттэннэр онто бастаан ньуччалар көрдөрөн биэрдэхтэр үөрэппэхтэр эбит. Уонна пилиткэлээх. Ону балана өргө дылы эпте бу уонна балаҕан баар киириитигэр уонна ньүччэ дьиэтэ турар. Ньүччэ дьиэтигэр ньүччэ оһоҕо турар. Ону буола билиттэлээх. Ким да наас буолбат эпте, бары көмүлүөккэ буораллар эпте. Дьэ чугуун диэн, захват диэн, алаадьы диэн. Онон бу это далее ти ньүччэ оһоҕор буһарыы периода уонча сыл сүүрбэччэ сыл баран турар курдук. Онтон дьэ сыыйа аны дьэ түүйэн дакаастаан наар аны буһарар буолбут. Онтон дьэ көмүлүөк сыыйа туораан, балаҕан сыыйа туораан, көһө аҥалбыт. Ол периокка олорбут буоламмын, онно олоҥхону истибит буоламмын, бу манныкка тиийдээн биэрдэ. Малы. Чэ, алгыс быһыылаах чуҥкура түһүөххэйин. Онно бу барыта Алаадьы уонна тугум бар да? Кымыһым. Чэ, олорор түһүөххэ. Тулааһын баҕалапын. Бу балаҕан сыҕаһы төһөнүй? Балаҕан это бэйэм билиим бар. Бу уопсанан уопсанан киһи төһө туттарын сөбүй? Холобура бэйэн чааһынайга тиэргэҥҥэ диин Мин мээндигэ дойдубар маннык дии туттан миэхпин баҕарабын. Это бу бу улахан буолла Бу анаан-минээн оҥоһуллубут сылааһын эйигин тутар гына эйигин. Уонна Самое дешевое оҥоһулаах балаҕан эттэ. Өссө дии. Хаддары бүгүн миин икките хайаатын деді. Кырытык мөттөтөр гына хаҥаталаамады. Товарыска. Тоҕо да? Киһи хайхи турдаҕына. Туох, туох, туох. Барыта туох материалтан оҥоһуллар дии, тыа баар материалта. Тыа олорор киһи запросто булар. Маны Маннык балаҕаны көрө иликпин. Бу туох диэххэ? Валентин Гаврилович онно ким? Да, эн бу маннык муосталаах балаҕаны көрсө кэлбэтэх буоллаҥ. Бу фьюзин диэн синтезированный. Бата утепленный. Анныгар буолланна полистирол баар, 15 сантиметр кэтиттээх. Ол дүнэн истээскэлээх. Ой, алло, алаадьын аата суох алгыска. Уонна уонна кымыс. Үрүҥ илгэтэ буолара. Ити мааматталан аҕалара. Онно электричествоны холбонор да? Полистирол бэйэтэ буоллаадьы. Туга буолан хассыырды күн түспүт сирэ уот иитиитэ диэн буолар. Ол аата манна көмүлүөгүн туга хөптө миэстэтэ. Онон буоллаана бу дьиэҥ халҕанан хайылыгы туруутуттан оһоҕуҥ туга туохтанар. Ону ити холобур Чөркөөххө Ойуунускай киэнэ бу төр бар батта. Ити ол бу били дьэ ити тугун киэниттэн хэптиэнин киилэр ол туппут кэмнэрэ арыый эрдэ сайын туттахтара дии хэптиэ. Сайыҥҥы күнүн ылана буолан эрдэ тахсар холобур бу билиҥҥи бириэмэн икки аҥаар тахсар син инньэ диэн соһуттулар ол онно оннук ол түспүтүн быһатын туох туспалла ол иһин үксэ киири кытта бу холобур маннык туохтаххына киирэ киһиэхэ быга бу боттук буолар бу бу кэмҥэ туллубутох онон быһыйа сөп турар бастаан Бу били инэн эттэхинэ ол оно уот туга түс сиргэ уоттан барар быгыттан бэйэрэ сүрэх элбэх туох оҥороллор. Ол оно доллар бу били сорсунаах соҕу халла улаҕалар олор. Ылыыр былгыта аастыгына дьэ улуу улуу тойон оҕонньор астымуа бу били кини мана орто туруу дойдуга оҥоро киирдэ үһү диэн буолар. Уот иччитэ буолар кэлэн киирдэ үһү диэн буолар. Онон дьол кэлэн киирбитигэр дьэ уот иччитин олоҕун олордуу диэн дьэ сиэр-туом оҥоһуллар. Дьол сиэр-туом оҥоһуллубутугар бу дьэ биһи эмиэ бу бүгүн баай умайан дьэ туохтуу да тигини турар туохха Былыргыдан дьылартан бу быйылгы дьылга диэри үс саханы үөскэтэргэ, саханы көтөргө, урахай саханы уһатарга анан-минэн дьэ ба уот иччитэ буолан тиийэн кэлбит бырдьа бырах хахай ханта миэри уоппут иччитэ аан улахан тойон оҕонньор дьэ бэтэх хором иҥнэ тулуран күлүмнэ дьэ эйин бу манна күн дьэ бу сүрдээх баай дурдалаан уйалаан олороммун эрэ дьэ тиигинэн диэн сылаастынан сылытан аһатан итан аһатан дьэ билин даҕаны сүрдээх үчүгэй илдээх маны диэн уо аан алааны өрүттүү олорор диэн бу балаҕаммыт киинэ булбут аалыппыт иччигэр дьэ биэс табах биири уон табах ууну тыллаах аладьанан дьэ айах таммын дьэ көстөҕүм булбут дьэ курууту даҕаны сүрдээх үчүгэй бэйэтик күн урукку күннэртэн быйылгы дьыллы урукку хонуктартан дьэ биһигини тутаҥҥын сүрдээх үчүгэй баҕайытык имэрийэ көрө сырыт диэммин дьэ алҕаатаҕым буоллун. Муонна дьэ бу биһи манна дьэ дьиэбит хаһаайына мин буттан улахан таайым буолла убайым Баһылай Атлааһап туох даҕаны кэлэр дьылларга даҕаны оҥорбута тускуллана турдун бу били кэрэхсээбитэ кэскиллэнэ турдун санаабыта сатана турдун. Онон дьэ киниэхэ аҕыс айыылара аргыстаһа ырыттын да, сэттэ иэйэхситтэр эҥэрдэһэ ырыттын да. Сирдэ үчүгэй баҕайытык дьиэ кэргэнэ букабарыта бу манна үлэлии-хамныы сылдьар. Онон дьэ киилэр үлэлээх буоллуннар, хамнастаах буоллуннар, дьону-сэргэни букабарытын үөрдэ-көйүтэ сырыттыннар. Уонна дьэ куруутун бу биһигини Олоҥхо театрын эмиэ бэйэлэрин сылаас быттыктарыгар кыбытаннар сүрдэ үчүгэй баҕайытык биһигини дьэ үөрдэ-көйүтэ дьэ сырыттыннар биһиэхэ күүс-көмө буоллуннар өйбүтүгэр өйүктуннар санаабытыгар санаа эптиннэр онон дьэ биһи ис сүрэхпититтэн Баһылай Атлааһапка махтанаммыт сүгүрүйэ кэбиһиэҕи. Ну уонна айхалбыт дөксө даҕаны анана турдун Дьэ, уруйбут дөксө даҕаны олохтоно турдун. Бука барытыгар уруй туску. Уруй айхал, айхал мичил, үс төгүл дьэ домнааммыт дьэ бэйэбитигэр иҥэринэн кэбиһиэхпин алгыһы. Дьэ, дом. Дьиҥнээх туоруктаах Валентин Исааков алгыһын иҥэриннибит. Билигин аҕыйах тылы хаайыҥҥа дьэ бу табаарыстарын кэлэн турабыт. Кырдьык бу Сена бу көмүлүк бу бастакы оттуллуута. История. Онон история дьэ куту холобура бу сүүрбэччэ сыл үллээн бу маннык балаҕаны тутан норуокка хаалларыахха наада диэн итиигэ киирэн бу олоххо киирдэ. Онон бу бу олоххо киириитэ буоллаҕына били туох уопсай улахан тутуулары кытта бата сибээстээх холобура иннэ гостиницаны кытта саха туох үс тутуутун кытта холобур балаҕан Пономарев башнята уонна улахан моҕол ураһа үс бииргэ тураллар. Уоннаттан гостиницанай түөрт балаҕан уонна биир ампаар дьиэ, биир икки ураһа дьиэлэр. Уонна баанньык дьиэтэ, интэ барыта курдук холобура уонна ыһыахтыыр территория элбэххэ 200 үс киһи киирэн олорор бырааһынньыктыыр дьиэлэригин бата туллан бу уонна бу баччааҥы кыаллыбакка бу бу үс гектар курдук тыа ыраастанан хайаан чөлүгэр түһэриллэн бу олоҥхо уһаайбата тиэргэнэ диэн буолан таҕыста. Онон бу парковай зона диэн холобура бу аан дойду олох интэриэһинэй матырыйааллартан оҥоһуллубут парковай зона буолуохтаах. Вот Туойахана саха дьоно билигин туризмынан эрэ дьарыктаннар культуратын көрдөртүн эрэ кыахтаах. Ол иһин буоллаҕына биһи бу баҕаһын туһалаан холобура улахан өрөспүүбүлүкэттэн интэн үбү харчытын ороскуоттаабакка чыыста курдук табаарыстар тула эйгэ дьонноро көмөлөһөннөр күүс-көмө буолан үбэ буоланнар онон олоххо киирдэ диэн холобура онон буоллаҕына түбүн былыр-былыргаттан олоҥхону истэ үөрэммит киһи быһыытынан олоҥхо дьиэтэ хайта буолуохтааҕын билэбин эппинэн-хааммынан көрөн олоҥхону харахпынан киинэ көрдүк көрбүт киһибин. Онон буоллаҕына бу олоҥхо театра холобура олоҥхо дьиэтэ 24 киһиттэн ордук киһини кыайан турукка киллэрбэт, ол чуолкай. Онно буола акустикатын иҥинэн туох баарын барытын бурдук ситэрэн-хоторон көмөлөһөр көмө буоллун диэн бу анаабар наһаа табыллыбыт туох конструкция буолла итититин иҥинэ тойобут ини. Онон холобура бу саха үрдүнэн улахан ороскуоту холобура олоҥхо диинэрин маннык гына туттахха мен аабар туһата элбэх буолуо. Махтанабын Баһылайга. Билигин Баһылай туһунан онно бу Ытык Хайаҕа тутуллубут хабыс саҥа олоҥхо балаҕан туһунан харысхал аҕыйах тылы. Мин Баһылай хас сырыттаамайа Баһылайтан соһуйабын, саллабын, сөҕөбүн, сөҕөбүн, махтайабын. Онно мин хаам үөрэрим диэн баар, маны оҥоруохтаахпын диэн этэр. Мин буолан аан бастаан олох туох курдук, били фантазия курдук истэр этим. Сыл аҥара буоламман кэллэхпинэ була ол дьиэтэ олоххо киирбит буолан иһэр эбит. Онтон бу олоҥхо балаҕана диэн Баһылай эксперименниир да элбэх эбит. Барытын аны хас тутуутун ханна иһин саха олохтоох материалын, саха иһин олохтоох материалын барытын туһана сатаан, оны олоххо киллэрэ сатаан, аны итиитин тутуутун ханна тутарын, дьиэ-уот туга көстүүтэ ханна буолуохтааҕын, ханан киирэрин тахсарын барытын кини хайдах үчүгэй эксперименнээн барытын үөрэтэн ол гынан хаамай киһи туохтаабыта диэн баар бу бэйэтэ эттэ дии саамай тугар түмүгэр буолан дьиҥнээх саха балаҕаныгар төннө кэлбит эмиэ наһаа интэриэһинэй этти уонна бу олоҥхо балаҕана диэн ааттаммыта ааттаабыта Мин санаабар, сүрдээх кэскиллээх дьыала диэн этиэхпин баҕарабын. Манна уопсайынан мин санаабар бу биһиги олоҥхоһуттарбыт бу Валентин Исаакап, Николай Баайһап. Манна олоҥхо диэн дьигинэн элитнэй, элитарнай искусство эбит. Ол онно бу манна улахан хаччы төлөөннөр кэлэннэр арылаах алаадьы сии сыалаах эттии сиилэр түүн үчүгэй баҕайыта көмүлүөк сырдыгар олоҥхо истэллэрин тэрийиэххэ наада. Улахан хаччыны төлөөннөр кэлэллэрин курдук. Ол онно хайдах эрэ үчүгэй баҕайытык рекламалаан, үчүгэй баҕайытык туохтаан оҥордоххо чахчы туох эрэ бу иһиттэн хайаан даҕаны олоҥхо төрөөн тахсыа диэн мин олох ис сүрэхпиттэн эрэнэбин. Оннук буоллун. Эбиһи билигин Николай Афанасьевичтан бу кырдьык бүгүҥҥү историческай түгэҥҥэ кэлэн кыттыбытыгар махталбытын этэн тураммыт культура министиэристибэтигэр министр солбуйааччы онон буллаҕына бу биһи харысхал биһи оҕорбут онон буллаҕына дьэ баадык эмиэ тыл этэригэр көрдөһөбүт. Оттон бу аатырбыт атлаһаттар тиэргэннэрин Дьылпыт ыраатта уонна бу бүгүн кэлэн ыҥырбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Кырдьык дьоһуннаах арыйыы саҕалааһын буолбут эбит диэн көрүллүбүт, иһиттибит. Барыта бары дьоһун-мааны тутуу, матырыйаал, үлэ барбыта көстөр уонна инникитин даҕаны үрдэ улахан былааннар бааллара эмиэ көстөр. Онон бу олоҥхо тула, бу уһаайба тутулла турара тиэргэн тутулла турара үрдээн кэрэхсэтэр. Олоҥхо дойдута диэн теманан. Онон инникитин даҕаны бу маннык тутуулар технологиялара сайда туруо диэн эрэллээхпит уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ ситиһиини, сайдыыны баҕарабыт. Махтал. Мин аҕыйах тыл эттэхпинэ, бу Баһылай, балаҕан курдук архитектуралаах тутуу аан дойдуга хайа да омукка суох. Ону буллаҕына, мин бүгүн сөхпүтүм диэн балаҕаны элбэҕи көрбүт киһибин, чинчийэбин, үөрэтэбин. Онтон буллаҕына, хаамый улахан уонна хаастаах балаҕан Тандаҕа Билир алааһыгар баар. Икки холлоҕостоох, икки өрүттээх Хаҕыласкай кулуба гиэнэ балтараа үйэ буолла. Уонна таһам улахан балаҕан Эрэнэс Алексеев киэнэ 16 миэтэрэлээх Тааттаҕа баар. Бүгүҥҥү эн балаҕанын уратылаах. Тоҕо диэтэххэ, бу хахалар үһүс халлааҥҥа Дьөһөгөй таҥаралаахпыт. Ол баар. Уонна хахалар улуу хороҕонньортон хэдиптээн, хиэттэрэн Хороҕор муостааҕы балаҕаҥҥа хайыыллар этэ. Баҕаны дүө туруолла эйиэхэ баар. Мин манныгы көрө иликпин бу. Ханна көрдүм бу. Таба тугун. Ол аата буллаҕына эн бэйэн эмиэ хиинчэстээбиккин. Онон буллаҕына ити бу харысхал этэрин курдук туох эрэ дьиктини эмиэ киллэрбиккин, бэйэн эмэҥки киһиэри буоларын быһыытынан, хотугу норуот буоларын быһыытынан, манна автохтоннай олохтоох омук баар этэ диэн өйдөбүлгэ историяны таарыйаҥҥын итинник оҥорбутум бэрт. Онон бүгүн биһиги кэпсэтииби буолуохтаах диэн, бу биһиги классическай диэн өйдөбүлү үрдээх үчүгэйдик эттин, үрбэ эттэрэ киһи хаам элбэҕи истиэхтээх диэн. Онон буоллаҕына бу биһиги ийэ тыллаах олоҥхоһуттарбыт Билигин да бааллар, олортон иккитэ биһиэхэ үлэлиир, 14 олоҥхоһуттан, Саха сиригэр 14 олоҥхоһуттан иккитэ Олоҥхо театрыгар баар. Валентин Гаврильевич ону кытта ким? Күндүл. Ону буллаҕына дьэ кинилэр кэлэннэр манна дьэ эн ыҥырдаххына кэлэн олоҥхолуулларыгар бу эйгэ үөскээтэ. Олоҥхо театра кэлэн сиэр-туом толорор эйгэ үөскээтэ. Манна биһиги мудрос эйгэтигэр саха норуота хайа уолунан барарбытыгар бэйэбит эмиэ кэпсэтэбит, ипсэтэбит уонна бу эйгэ үөскээтэ. Онон эйигин эҕэрдэлиибин уонна бу маннык балаҕантар баалларын тухары хотугу норуот саха омуга үтүө буоҕа диэн этэбин. Онон кутун-сүрүн бөҕө буоллун. Доруобуйаҕын харыстан, Кырдьык, харысхал этэр эрэ буолбатах. Биһи бары өһөҕөбүт. Саха норуота барыта, хотугу норуот барыта. Хайдах эн бу сарсыарда биэстэн киэһэ 11-гэ дылы тигинэччи үлэлииргин, эппит тылгын толороргун, ону этин өссө кэлин кэм кэрдии дьүүллүөҕэ. Баһыаҕабыт төһөҕөбүт, махтайабыт да, ону доруобуйаны баҕарабыт уонна бу балаҕан Эн ханыырын курдук эйиэхэ үөрүүнү-көтүүнү, албан ааты, саха тылын, эбээн тылын, эбэҥки тылын, чукча тылын, ломуут тылын барытын аан дойдуга таһаарабыт. Сенен маннык эттэ, били аан бастаан биһи хотуну тэрийэрбитигэр бу дьон маастар сынньалаҥын холура хаччы төлөөн сылдьар гына систиэмэни оҥорбуппут. Урут буолбата босхо буолла. Ыһыах той той араас босхо. Онтон булана биһи дети алгыска Валентина Кейтина холура эмиэ платная услуга диэн эмиэ тэрийэн платная услуга үлэлээтэ. Аны билигин булана хомуска эмиэ кыыспыт оонньуур эмиэ платная услуга тоол кимтэн Огутаевтан хаҕаламмыта Петр Огутаев кэлэн манна бэйэтэ бурдук тугун туох услуганы оҥорорун ону ол төһө стойу буоларын уонна эппитэ биһи туохха кэлэрин программата кэлэн бачча стоимостаах холобур маннык музей көрдөрөр маннык Петр Гутаев диэн виртуоз хомусчут кэлэн оонньуон сөп бачча хуммаа диэн хачыта сылдьар ону дьоннор акаастыыллар холобура акаастаатахтарына ону киллэрэбит акаастаатаха киллэрбэт буоллар Олоҥхон эмиэ холобура билигин олоҥхо тутабыт дииллэр, онтон ол хайдах окупаемай буоларын ким даҕаны наадыйбат холобура. Бу киһи просто ол ханна сылбытын счетугар выступайдыыр, онон бүтэр холобура. Кыратык хайдыма эмиэ болҕой интириэһэ суох буоллаат. Ону була холу билигин була биһи дьэ бу Исаакап олоҥхоһут баар, холобура Баайысов олоҥхоһут баар, атын олоҥхоһуттар бааллар, олор биһиэхэ инспектор баар буолуохтаах, ханнык олоҥхону олоҥхолууллара баар буолуохтаах, киирии олоҥхо дуу, ханнык олоҥхо дуу, хас олоҥхо хас сууммаабы, хас сыанаабы киһи выступает диэн эмиэ оннук киллэрэн биэриэхтээхпит. Или холобура остуоруйа кэпсиир дуу, ону ол төһөнү уһумматай диэн. Дьоҥҥо точнай уһумма иҥин наада буоллаа дии. Бачча уһумма, бачча туохха выступает диэн баҕар бухагааттыыллар. Элбэх холобура оскуолалар бааллар, иннэ баалларбат олоҥхонон индиятына билигин элбэх коллективтар бааллар. Олор кэлэннэр эмиэ холобура заказтааннар холобура бу истиэхтин сөп буолааччы. Баалай, ситини халқы хандалыы кэпсэтиэххэй, онон бу маны түмүктүөххэ, эйиэхэ алгыс иҥэрилиннэ. Оннук. Кэпсэтиибит барыта буолла, онон ити дьон дьаҥылыаххайын хандалыы. Оннук. Этэҥҥэ. Да. Кым бүтүттүн.